hore Satana ke ba o wina le lefatshe. Ntwani yo Satana yentseng ka setlosa hore mosadi enwa a se ka utlwa Modimo. Jesu a lona a le mkutlwa ke le fetola letswai jwale, lona le letswai le fedisang ho bona ho lefatsheng, lona le letswai le etsa taste be teng lefatsheng ha le ba utlwa lebitso la Jesu. Ntho e nngwe le e nngwe eo Satane a e senyang Modimo wa e lokisa bakeng sa tlotla le hlompheho ya Modimo wa rona. Elellwa mosadi wa Lord. Ke na le ntho tse tharo ke ya kwala. Amen. Ya pele, cheka Bibele. Lota le bana ba hae ba tsebile ha ba fihla thabeng hore mme a Lota hayo. Hobana ko a hetlang a ema bona ba nentse ba matha. Ke se mpe ga tseba re fihla le godimo hore ha o wa bona go tshepile ntse re sa malwe. Skampa lo re bora re fihla bona Jesu ra se bohle ba re ngwana morena ba tla kena mosong wa mahodimo empe be ulo kena. Skampa ba go lo qamaka so lisiyo. Amen. Ya bobedi ke ena, batho ba Sodoma le Gomora ba ne ba le sure hore mme Lota o bolokehile, ba sa tsebe hore o bapetse ka Mohau. Batho ba Lesotho ba sure o bolokehile, ba o sebetsang le bona ba sure o bolokehile. Skampa ba phoqa hore ba o tshepetse le fela. You are not who they think you are. O tsa batho ba Sodoma le Gomora le Malipoko le ba ntse ba tja ke ba ntse ba mosadi ya Lota o le hlono he o le hlono mosadi ba mba lona bona ba ntse ba ro le hlono ba sa etsebeng ke hore o bapala ka Mohau ba ntse ya le hlono mosadi ya le hlono monna ba ntse ba o rella ntho yo senyona. Elellwa ho elellwa ke ngo me le bondate mphe metso meraro fela. Ho elellwa ke ho shebisisa, ke ho mamelisisa, ke ho hlokomela, ke ho tsebisisa. Mme Lota ha ka ba hlokomela Mohau wa fuwe ako elellwe Mohau wa Modimo. Tlohela o ithorisa ka wena o bohlale, tlohela o ithorisa ka wena o ruteile, tlohela o ithorisa ka wena o tseba go budgeta batswadi, tlohela o ithorisa ka wena o tseba go khalemela bana. Elellwa Mohau wa Modimo. Tlohela o ithorisa ka hore wena o tseba o sebetsa ditaba hantle. Elellwa Mohau wa Modimo. Tlohela o ithorisa ka hore nna ke itlhokometse ke ja hantle ke ikwetlisa mmele wa ka. Elellwa Mohau wa Modimo. Dimilione tse ne di itlhokometse ho feta di robetse mabitleng ka jeno, dimilione tse ne di na le tjhelete e fetang ya hao ba robetse mabitleng ka jeno. Elellwa Mohau wa Modimo.
Elellwa Mohau wa Modimo. E reng amen. Bibele re ha se ka matla le ka borena, ke ka moya wa ka ho rialo Jehova. Ke kopa Modimo a o thuse motsheare mona. Elellwa Mohau wa Modimo. Melota una hauhetse, melota una qenehetse, melota una thusitswe ya ba habo ni Mohau wa Modimo. Ke mametse ke batho motsheare mona. Modimo o etseditse ho feta le tumelo ya hao. Modimo o etseditse ho feta le thapelo ya hao. Modimo o etseditse ho feta le tshepo mo tshepang ka yona. Ke a o kopa hle ka jeno kara 2023. Elellwa Mohau wa Modimo. Bona lerato la Modimo, bona tsotello ya Modimo, bona molemo wa Modimo, bona thuso ya Modimo. Bebele bukari pesa le meri hoja isibe Jehova ya re ha o etseng Israel ka tshojwalo ba esole runa hoja isibe Jehova re ka le disiyo ha re a kena 23 ka matla a rona re kene ka Mohau wa Modimo. Se fela se sincere Mohau ona ke kwetsa e kakala e ka ba o fimulomo o ka o bulela na salon pistela ke maketse fela e ka ba motsheare mona ke manya re moruti Makutsoane ke makale se Mohau ona di accident di bileteng mafu a bileteng makhamola a bileteng empaka le baka la Mohau wa Modimo ke ntse ke le teng. Elellwa Mohau wa Modimo. Elellwa. Are menka maoto kaofela. Ha ke qala mona ke itse ho elellwa ke leihlo le leng la kelello. Ho elellwa ke ho bona hore ke motho ya hauhetsweng, ke motho ya hauhetsweng, o motho ya hauhetsweng, ke re o motho ya hauhetsweng. Letsoho la Modimo le o inotse, le o sireleditse, le o babaletse. Ba bang ba lona ho na le ntho tseo Modimo a o qobisitseng tsona, seo Satana na sa o pile matsoho a re o tshwere. Ba bang ba lona le letsatsi la lebitla ne se le kgethilwe, but the grace of God said no, no. Elellwa, elellwa. Ho na le mamina a katilweng hore o fete. Ho na le di-bridge tse ileng tsa ahuwa hore wena o fete. Bomme le bontate, ntho e ke e kopang ho Modimo ka 2023 hore a mphe batho le nna ke le jwalo ba ka elellwang. Botle Mohau le boreko na Modimo kwala mahlo a hao. Nna e sa lo mphihlela ke maketse fela, nna e sa lo mphihlela ke maketse fela. Ba bang ba mmametseng mona dilemo tseo so di phetse, even your own parents ha ba di fihlela, but the grace Mohau wa Modimo o bolokile. Ba bang ba lona mona le ho ya ka report ya ngaka fela, you were not supposed to be here. Empa Mohau wa Modimo o elellwe
bone. Ke kopa go tla rapela motsheareng ona le motho ya re moruti Makutsoane. Ke na le list ya ntho tse ke di kopang go Modimo, empa this morning ke a tšhentšha. Ke kopa ena ya gore Modimo a mphe mahlo a ka elellwang Mohau wa bona. Ke itse bomme le bontate le ka sefofaneng o a dumellwa go dula setulong se seng sa hao, empa go na le nako to go back to your seat. E ka ba wena motsheareng o, ha re bua nnete, where is your seat? Ke nnete o hlonolofetse o phela hantle taba dintle, empa ha o ka thwe o kgutlele setulong sa hao, o tlo ya kae? O tlo ya kae? Haeba o teng sebeletsong ena ka jeno, o re moruti Makutsoane rapela le nna, ke batla ho elellwa Mohau wa Modimo, ke batla ho tseba Mohau wa Modimo. Ha present worship ba ntse ba re thusa ka sefela sena, ke a o mema kgaitsedi ya ka mme wa ka ngwaneso, tloka pele re tlo rapela hle, re ke re Modimo a re thuse ho elellwa, ho hlokomela Mohau wa ona maphelong a rona. Re tlo rapela. Yes, Elellwa
Elellwa mosadi wa Lord. Mena ona dumela hore ho hetla e tlo ba ntho motsotsonyana fela, a sa tsebe hore yona ketso e mo amoha lerato la Modimo. Ka pele re ke re tlo kopanela thapelo ena. Ke tlo kopa ke le etelle pele fela, ke kopa e be thapelo ya hao ena. A gore Modimo ya lokileng, o mohau haholo, ke paki ya lerato la hao, ke bopaki ba molemo wa hao. Hona jwale ntate, ke a ikokobetsa, ke kopa o bule mahlo a ka, nthusa ho elellwa lereko la hao, nthusa ho elellwa sotello ya hao. Ntate Modimo, o molemo haholo, o nketsetsa dintho tse kgolo. Kajeno ke a kopa, nthusa ho elellwa ho loka hona, nthusa ho elellwa mohau ona, nthusa ho elellwa bokgabane bona. Ke a kopa ntate hore dipallo tsa hao nthusa ho di boloka, nthusa ho tshaba, nthusa ho hlonipha, nthusa ho ikokobelletsa wena. Hona jwale Morena, ke kopa o ntshwarele moo ke iphapanyeditseng wena, moo ke sa reng letho ka melao ya hao. Ntshwarele, nhlatswe, o be hodise. Ntate Modimo, ke a ba rapella hore ho ba kgodi sebe se teng, ho loka ho teng, le kahlolo e teng. Ke kopa e mong le mong wa bana ba emeng mona, letsoho la hao le be hodima hae, ba sireletse moloko ona o kgopho o lo, mehauhelo ya hao e be hodima bona. Ka hodima tsohle ntate, ke a rapela hore ha ba eme pulpiting ena kajeno, ka letsatsi le leng ba tle ha Jesu a re tlong ho nna, elwa pele lefatshe le tle Morena letsatsi le leng e mong le mong wa bana a tla apare bosweu pelakonyana, ba tle ba o bone kganyeng ya hao.
tla ba so lanta morwa wa amen. Mosangori tla kopana ganeng le